Yam koj dawb na hnav ces tsis tshua dawb dawb tag nrho zoo nkauj heev. Yog txiv ntxais os, tus ntawd ces lub kua muag phim rau koj lub ntawd os niam laus os, tiag tiag npaum li koj zoo nkauj dua. Koj haib dua, ho koj nyiam lub ntawd los kuj yuav kiag ob lub. Tau tau, muab ces tshem tawm koj yig ntoo kiag qhov no xwb tau. Li koj los haj yam zoo nkauj. Tau mas, kuv ua no rau koj los tau. Tshem tawm kiag, tshem tawm los tau tab sis niam laus wb yam wb ua nws ua txuas lub no yom. Ces muab tshem tawm los tau. Ntoo no xwb los haj yam zoo nkauj.